Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Пӗрисем кирлӗ ҫӗре хӑвӑрт ҫитме, теприсем тупӑш тума пултараҫҫӗ. Ку вӑл юлашки вӑхӑтра аталаннӑ обществӑлла транспорт такси пирки. Паянхи куна ҫак тытӑмра саккунлӑ тӑрӑшма республикӑра 1400 яхӑн ҫын лицензи илнӗ. Профессиллӗ таксистсен ӑсталӑхне ӳстерес тӗллевпе Чӑваш Енре виҫӗ ҫул каялла ӑмӑрту ирттерме тытӑннӑ. Тӗплӗнрех Леонид Петров корреспондент каласа кӑтартать. Чи лайӑх таксист конкурсӑн регионти тапхӑрӗ йӑлана кӗнӗ йӗркепе ДОСААФ шкулӗн хатӗрленӳ лаптӑкӗнче иртрӗ. Пухӑннисене транспорт министрӗн ҫумӗ Юрий Арлашкин тата уява йӗркелекенсем саламларӗҫ. Кӑҫал конкурсантсен шучӗ иртнӗ ҫулсемпе танлаштарсан чылай ӳснӗ. Пӗрремӗш ҫул 14 водитель пулнӑ пулсан, кӑҫал вара 30. Вӗсен йышӗнче пилӗк хӗр. Вӗсем хӑйсене ҫак мероприятие питӗ лайӑх хатӗрленсе килеҫҫӗ. Пӗр-пӗрисемпе калаҫса мӗнле упражненисем, мӗнле заданисем пулаҫҫӗ, уже хатӗрленсе килсе хӑйсене питӗ лайӑх кӑтартаҫҫӗ. Ӑмӑртӑва виҫӗ пайран йӗркеленӗ. Руль умне лариччен водительсем ҫул-йӗр правилисене шӗкӗлчерӗҫ. Иккӗмӗш тапхӑр тата та кӑткӑсрах пулчӗ. Тупӑшӑва хутшӑнакансем Раҫҫей историне, таксипе ҫыхӑннӑ саккунсене ҫӑмӑл машинӑн тытӑмне пӗлнине кӑтартрӗҫ. Ҫавӑн пекех тӳресем медицина пулӑшӑвӗ кӳме пассажирсене турттарнӑ чухнехи хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӗлнине хакларӗҫ. Тупӑшу майӗсем пуриншӗн те пӗрешкел пулчӗҫ. Водительсем пӗр машинпа ӑмӑртрӗҫ. Кашни упражнени вӑл хӑйне евӗрлӗ вӑл, мӗнле калас, йывӑр. Ӑна ҫавӑн пек ирттерсе тухма, ҫавӑн пек веҫ тухса илме вӑл йывӑртарах. Мӗншӗн тесен кунта пуҫ ӗҫлемелле вӑйлӑ. Кунта малалла та каймалла, хыҫала та каймалла. Кунта мӗнле кӑна ҫӳремелле мар. Конкурсра тӳресем хӑвӑртлӑха тата хӑнӑхтарусене тӗрӗс пурнӑҫланине тимлерӗҫ. Кунта гаража тӗрӗс кӗрессине, малалла хыҫала чӑрмавсене лектермесӗр каяссине, парковка тата ача ларкӑчне тӗрӗс вырнаҫтарассине кӗртнӗ. Унпа пӗрлех типтерлӗ ҫӳрени те пӗлтерӗшлӗ. Шыв тултарнӑ стакана пӗр тумлам тӑкмасӑр финиша ҫитерме тиврӗ водительсен. Кашни йӑнӑшшӑн штраф. Кӑҫалхи ӑмӑртура пӗлтӗрхи ҫӗнтерӳҫех Артур Михайлов палӑрчӗ. 10 000 тенке тивӗҫрӗ. Сӑмах май, пӗлтӗр вӑл Раҫҫей шайӗнчи конкурсра иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Халӗ ҫӗнтерӳҫӗ пулма ӗмӗтленет. Республика конкурсӗн ҫӗнтерӳҫисем малалла Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртура хӳтӗлӗҫ. Регионсенчи ҫӗнтерӳҫӗсем иртнӗ ҫулхи пекех Сочи хулинче тӗл пулӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Игорь Ульянов.